Ungambethi nje. Manje lento lomntana akuthenga hamba no mama nomfana. Akayisikoleni ngani? Hey. Hayi, kusezaba nzima kule thief. Jonga nathi ngithethile lento. Nangoku lo mfana lona benginte njani? Mona uqhagala xa inozenze lento mna ndiyaphula amazinyo mna lo mntana usesikolweni lo mfana uyamthatha ngoku hayi andizokwazi uyimela nozinzi ndiyibukela i-TV apha ndiyibukela kukho lo mntana unemalobhozo uxelela lo mfana loba uyinansi baye esikolweni kutsho abazali bakhe lo mntana ngoku uhlala nalo mfana ngoku andiyazi ufuna ntoni eyi hayi nosenze